«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Внести. Керетергә. Внести законопроект. Закон проекты тәҡдим итте. Внести законопроект. Закон проекты тәҡдим итте. Глава Башкирии внес законопроект об изменении Конституции республики. Башҡортостан башлығы республиканың конституцияһын үҙгәртеү тураһында закон проектын тәҡдим итте. Глава Башкирии внес законопроект об изменении Конституции республики. Башҡортостан башлығы республиканың конституцияһын үҙгәртеү тураһында закон проектын тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».